Horas madihita saluhutna martangiang mahita. Debata Jahuba na marhabangsa di banua gijang. Huso bahon rohanami tuho mauliate. Disude pangaramotiomu di daging duho to dinami satu tikyon. Nuaeng naeng tanghonon nami mahatam marsaringar may di tonga-tonga nami. Saisi sama Tuhan dosa pangalasyon nami holan mga sahon Jesus Kristus. Martanya kami Tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikyon. Imana tersurat sian buku Yesaya bidu 35 ayat 1-4 songonon ma didok disi. Marlas ni rohama halongonan duho tano bakal-bakal. Jala marulu-pulu maadaran jala marbunga songo bunga pasur. Marbunga situtumai jala marulu-pulu. Masa matutu parulu-pulupo dohot pariyayaon. Hamuliaon ni Libanon di basa-basahot tusirap dohot hinauli ni Karmel dohot Saron. Idaon na sida mahamuliaon ni Jahuba, hatongamon ni debatata, parguguy hamu matangan aka na dauk jala pahot hamu aka pak na teluk-teluk. Dok kamu matuak kaparroha na tahuton, pirma to dimuna, unak kamu mabiar. Ida ma debata munai ro martubul hodoho mamalosson, rodo ibana tongon paluahok kamu. Olak nido sahakna. Topi ni hata ni Tuhanon, rodo Jahuba tongon paluahon bangsona. Huria ni Tuhata, porludo boto ota ianggo bangso Israeli, ima bangso na takang. Jok-jok dodang di boto bangsoon madok mauliate tu debata. Alai nang pe songonina sida madadopo debata. Anggo Tuhani tungpar holong situtudo jala satia. Holong satia ni Tuhani manapa tubuho pakirimon ni bangsoi di haluaon. Hadameo duhut las ni roha. Patardoi di baga-bagahot debata marhitehon hata ni Tuhanon. Akadongan sapor siao di bagasa bidu 35 on. Di pabotohod do tuhita taringot tu baga-baga hamumulak ni akan na malua sia-sion. Di bonai maisian ayat sada. Di baga-bagahod debatado marlas ni roha mahalongonan dohot tano bakal-bakal mu bagabe tano na dengkan manang tano na napu. Jala didokdo muse marolo-polo maadara jala marbunga songom bunga pasur. Ai ditiki tano Jehuda di palua siap parangan ni Asur. Aka tanoi sasitong nanunga songon halongonan di bahen Asuri. Alai denggan mai muse bahenon ni debata. Toru-toru ni debata di pahosing madadupot tano na nilehon ni debata tu bangsoi. Hurian itu hatta marhite ayat sadaon nanaeng tong pabotohonon na tuhita ditiki aka bangso na sujahudi naung leling songon halongonan duho tano bakal-bakal na so marparbuehon manangaha tu debata sarna ma tunasida barita nauli. Ai silas ni roha doi tunasida. Tarida doi songon ditiki Kristus di baritaho di Samaria. Tung masai balgado las ni rohani na di bagasan hutai. Mulota bereng di buku ulan apostel bidualu ayat walu. Nasida namia di bagasan hagola pokian. Boy gabe mamereng hatiuron. Gok las ni roha nasida. Dungi marbunga na godang. Jala ima na mangaleho pakirimon laho maparbueho parbue na dengga jala na suksuk. Alani takas mata boto asini rohani Tuhanido na paibaruhon roha na songon halongonan duho tano bakal-bakali gabe marbunga situtu jala marulu-pulu. Masa matutu parulu-pulupo doho pariyayaon
bahenon ni debata disi. Akadongan sapur siaon halongonan tano bakal duhut adara denggan bahenon ni debata jala marna punahon hamuliaon ni Libanon. Libanon ima sada hutan na tarbarita nagugo akahau peribudo tubu disi jala dohot hinauli ni Karmel dohot Saron na tarbarita marhiteho gandum dohot akka pinahan nasida di basa-basahot di bata tutano jehudai. Huriani tuhata marhite siani di pabotohot do tuhita manang ahape na arga di sada inganan buanon na dui tutonga-tonga ni bangso nang majakon barita nauli. Saluhut hinauli ni bangso Yahudi di paloas masuk tuhuria Kristen. Jala tarida may di bagasan Hapolinon songon na pinatuduhon ni Apostel Paulus di bagasan surat na tuaka hala Ibrani. Jala manang ahape na badia dohot na dumenggat di bagasan ruhut-ruhut manang uhum ni si Musa dibuat tuhuria Kristen hobar tu barita na ulii. Akadongan sapor siaon di bagasat turpukon nanang si pabotohonon na tong tuhita hamuliaon ni debata marsinodang. Debata naing patuduhon hadirion na lobi sian akatiki naung salpu tu bangsoi dohot tu saluhut jolma. Marhitei lam takasma idaon ni aka jolma hamuliaon ni Jahoba dohot hatongamonna. Lehonon ni debata matu aka jolma mata na mernida asini rohani Tuhani. Jala roha hobar tulomo ni rohana. On manama bahen halongonani marbunga na gudang dohot ribun. Lam marlas ni roha jala marparbue mahita di bagasan hapor siauta. Ay lam tarida ma marhitei hamuliaw ni debata dohot hatongamonna. Di ayat tulu sahatopati akahala na daw tangan na pakna na teluk-teluk dohot roha na tahuton asan yan madapot hata haguguon. Akapanurirang dohot na poso ni debata disuruh debata doi laho marguguihon akka nagali. Laho mangalihon haguguot wakka na dibagasan hatahuton ala ni parangan manang pasukan ni Asyur. Asa di papos rohana sida pabua debata ro dibagasan asini roha tu nasida. Jala asa pirma to di nasida unang nasida mabiar. Aya kaido tong na ditotopot tuhita akan aporsia di bagasan berita nauli. Ima asa marguguihon akan nagale jala paposo rohana sida. Asa panguluhon na sida na haagoan pakirimon dohot na di bagasan padilian. Na mangihut muse di papotohot do tuhita di bagasan ayat opati taringot tu haroro ni debatai. Didok disi ida ma debatamunai ro martubolhon dohot mamalosson. Rodo ibana patu papa maloso dohot uhum tuakka na mangulahon hajahaton siat tonga-tonga ni bangsoi dohot tuakka na majahati bangsoi. Alanido bangsoi disuruh asa dipapirto dina jala unang mabiar. Jala rodo ibana paluaho bangsoi paluaw ni Jahoba do nasida siat tangan ni akka na manidos bangsoi. Hurian itu hatta marhite hata ni Tuhanon di pabotohod do tuhita baga-baga haroro ni si paluai ima Mesias Jesus Kristusi gabi jolma lahu moko pita akapardosa asa saduhut na malua jala nunga saut be baga-bagai patar jala sikop doi saut di patupa Jahoba atong molonuaeng dada hatutubu ni Jesus ibe nasa ita paima-ima alai harorona na mangihut na mamuse ay na Roma ibana muse diari parpudi dung jupang tikina mangalap pita akan na porsea patu paon na do pamaloso tuaka na soolo majakon Kristusi nasa imia di bagasan hagulapon hajahato duhut tuaka na manidos ruasna atong akadongan sa porsiaon totong mahita mga radi mga sahon hata ni Tuhani
asa jupang nahita di bagasa kabadiaon, dohot parange natama, di nasay managap pitan waeng di ari haroronay muse. Amin martangyang mahita. Hali Tuhan di bata maulia te si tutu pasatra nami tuho. Dileho kodope di hami partikian laho tumangihon hatami. Sai pargugui mahami mangulahoni di tonga-tonga ni ngulu nami. Asiro ham ali Tuhan di bata saya jari hami di bagasa todim. Sai paingot-ingot tami di hatam. Asa ima Tuhan bohal nami. Di pardalalan ni ngulu nami. Asa marparange natama hami di adupamu. Di namanagap pami Tuhan di harorom muse. Lau mangalap pami akan abadia. Asiro ham ali Tuhan di bata. Unang talu hami di bahin pangujunan nya kasibulis. Sai pamonak kami maralohos sa luhutna. Akahuaso hagulapon na adong di portibion. Tuhan say sisa makadusa pangalason nami. Holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martanya kami tuho. Amin. Horas madihita sa luhutna. Shalom.